Iya ko tabaca mui akkatellu, namo pada tanna musawai ko tasie dosata, atau nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita, Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, malam ini diwakili oleh Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Kepala Dusun, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Gurunda dari Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Buatta Sidenreng, dan seluruh tamu undangan, seluruh jamaah yang sempat hadir, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan sahabat-sahabat yang dari kelompok salawat. Alhamdulillah, mammagi-magi barakka pappojitta nennia paddoangeng marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na engka mancaji leteang syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna iye wenniewe, lawite sipandu'e, de'tu gaga temana. Nggak ada pembahasan pokok, yang jelas Isra Mi'raj. Jadi, iya mani bawang aga ibu pau. Sitongenna, peristiwa Isra dan Mi'raj itu dua hal yang berbeda. Iyako Isra, allalengeng ipallaleng penni. Iyako Mi'raj, tangga untuk naik, berarti penre pulang. Iyaro Nabi dua rupa. Engka Nabi hanya dimi'rajkan, tapi tidak diisrakan. Engka to Nabi diisrakan, tapi tidak dimi'rajkan. Iyako Nabi diisrakan, dimi'rajkan. Iyaro okko Bukit Tursina onronna Nabi Musa tarima wahyu. Iyatu Nabi Musa, Pak, ciceng mitau kitta'na nanya maneng. Yokko Korangnge bertahap. Yokko Nabi Musa satu kali, tapi 70 taung mawatang, taung masau maraja watakkalena, mawatang kekuatannya kuat, laisuro dampingi untuk menerima itu. Nasaba de nulle narekko degaga tarimai. Akan tetapi, sebelum tarima wahyu Nabi Musa, isuroi mappuasa 30 essona dengan satu syarat, de nawedding massikat gigi, tidak boleh mencuci mulutnya. Jadi, isuroi mappuasa 30 essona. Tapi nallupaiwi wettunna nadapi 30 essona, sehingga dia mengambil ranting kayu, nareppoi, nappa iyaro nasussungi isinna karena terlalu tebal kotorannya dan sudah bau mulutnya karena 30 hari tidak bisa, dia harus puasa. Gara-gara pelanggaranna iyaro Nabi Musa, nasaba naisuro Puang Allah Ta'ala tambai puasana menjadi 40 hari. Jadi, iyatu Nabi Musa melo siruntu Puang Allah Ta'ala, 40 essona mappuasa. Sehingga turun kitab kepadanya. Iyanaro naonroi leppang Nabitta massempajang dua rakaat, ipaleppangi ko Bukit Tursina. Massempajang dua rakaat, Jibril surut. Setelah itu dilanjutkan perjalanan ke Baitul Lahmi yang disebut dengan Bethlehem. Onronna Nabi Isa jaji, isuro si Nabitta massempajang. Selesai okkoro, ipatterru lao Madinah. Sampai di Madinah, isuro si massempajang. Nappa ipodang Nabitta, makkada okko ko matu hijrah. Apa setiap onrong nonroi Nabitta massempajang, tuli nakkutana, wettunna ko Bukit Tursina makkada onrong aga iye? Makkada Jibril, kepala desa langsung yolli ko Pak Bupati atau langsung yolli ko presidengnge, anu maraja tu melo yolli. Tanpa perantara, dipanggil langsung, bahkan dikawal oleh malaikat, dan juga kendaraannya adalah Buraq. Melintasi langit. Iya langi e mancaji masalah to. Pak, iya kopi dalelewe, makkeda langit yang paling dekat dihiasi oleh bintang. Jadi, iyaro langi e kaminang macawe, berarti langit pertama dihiasi oleh bintang. Iyanaritu cengarie nengka bintang koro, iyana riaseng langi. Iyanaro langi e maga berani, makkedai tau accae, 100 taung. Narekko engka pesawat ipake pada lessinna cahayae, 100 taung ipake tana yallalengi, nappa idapi iyaro bintangnge kaminang macawe e pole ko lino. Nappa ibintangi, tania apalagi. Jadi siaga nettana e, wallahu a'lam. Itu, tapi iyaro langi e malaeka monro koro sibawa nabi. Iyanatu ampai langi pertama engka Nabi Adam, kokkoro. Iyanatu duppai Nabitta wettunna menre, mabbere selleng Nabitta dan itu ketemu. Ketemu dengan Nabi Adam. Jadi engka dua itu Nabitta siruntu Nabi Adam dalam sejarah. Pertama, wettunna maladde mario marennu Nabi Adam melo mite rupanna Nabitta. Naisuro pasitumpung dua ganu indo limanna, naitai rupanna Nabitta bukan indo limanna. Wajar kan? Apa iya kan indo limanna Nabi Adam pada leppa'na layarna HP. 15 meter tanre taunna. Jadi, kan indo limanna pada HP, jadi pada memang televisi. Jadi aja pada niro deh maraja. Kemudian pada saat Nabi dimi'rajkan, ketemu di langit pertama. Engka ceramana gurutta Kali Sidenreng almarhum ulama panutan kita di Sidrap. Dia adalah ahli sejarah sekaligus ahli fikih. Narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum makkeda, sitongenna iyaro sempajangnge natarimai Nabitta engkae roko, engkae sujud, sempajangnge lao memang to situjunna tingke-tungke lapina langi. Apa iya langi pertama engka malaeka sipammulai dipancaji lettu kama lino. Tettong di bawah pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Beribadah mattarutta kita di contoh tosi. Laleng tettongenna na iyaro na engka massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka toli matturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko langi kedua e roko tosi. Roko tosi ko langi kedua. Siroko-roko na mappammulai pancajinna, lettu matu kamanna lino de napaja roko massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka to malaeka di langi ketiga, iya ko purai roko tokkongi mappakaraja, kemudian roko sia tosi ro bawa jamanna matteru. Engka to malaeka di langi keempat, tuli sujud tosi ha. Engka to tudang di bawah, engka to millau doang bere selleng sininna makhluk iya ko lalenna lino. Makanya, tujuh gerakan sholat itu dengan tujuh petala langit. Iyanaro gerakanna malaeka'e millau Nabitta, dan itulah yang menjadi gerakan sholat. Iyanatu nakkeda to panritae, sujud roko'e malaeka sitongenna. Iya ko bacae tellu rupa. Apa iya ko attahiyatu dialogna Nabitta. Iya ko kama shallaita pasenna Nabi Ibrahim. Iya ko fil alamina innaka hamidun majid pasenna Nabi Adam. Jadi, kasih salah to. Iya tu sempajangnge ko Allahu Akbar kabira, ikan iya tu sahabat baca itu, tania Nabitta, dia namu meraja. Mattangamnya massempajang Nabitta, natakko engka sahabat terlambat, tappa langsung tama, "Allahu Akbar." Tappa nabaca, "Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila." Nappa mammekko, pura mabbere selleng Nabitta makkutana, "Kira niga baca iyarona?" Masih lagi. Nasaba Muhammad, manya nangka uko iyarona, uko mai. Maka Nabitta, "Niga baca iyarona?" Maka iya, ya Rasulullah, ada nasa Nabitta, "Demi Allah, saya melihat apa yang kau baca itu, malaikat perebutkan." Nah, Ya toh? Jadi, iya ko terlambat ko, ya mana mau baca Allahu Akbar, Alhamdulillah, subhanallah, bukratan wa asila. Enakko pencuri mana? Apa makkedda tu malaikat e catat iya tu. Apa iya tu langsung biasa nabaca kita yang belum tu. Inni wajjahtu. Makanya ko Quran e buka langsung tu inni wajjahtu. Degaga Allahu Akbar kabira. Makanya kata Allahumma ba'id baini. Biasa memang mau nabaca kita. Iya ko doa iftitah, Pak, 14. 14 rupanna. Iya ko nappai ciddi tama, berarti 13 de tama. Aja lalo ka maccio masalah ko nappai ciddi tama. Jadi pakai kata itu nappai ciddi napa nama kerja ya, Pak? Degaga iya tu, padahal 14 kita. Ina tu ampai, antara tau pandita pake, termasuk Imam Al-Jaisi. Iya ko massempajang parellu Nabitta, mereka nabaca Allahumma ba'id baini. Makanya Muhammadiyah pake ya. Iya ko massempajang sunat tahajud Nabitta, mereka nabaca Allahu Akbar kabira. Makkedai, iya naro napake Nahdlatul Ulama. Nah, iya tu ya, ini mani, iya tapala. Iya, ko de'ga tapala, aja na tabaca. Nah, itu tu dia kata guru. Oke, kemudian, Fatihah tami wajib. Tami wajib Fatihah. Tapi iya sempajang nonna'e, engka kitta lao runtu, metta dibellina, tapi nampu baca. Engkana 5 taung ni kapang wellina, tuli paddiri. Beberapa hari kemarin saya baca, wah, ternyata luar biasa. Di situ beberapa hikmah dikandung di dalam. Mabani azan namanya. Iya, na kitta e menipini. Terjemahan, tapi yang kawan ngomong di Arab. Masih tulisan Arab, tulisan tangan. Jadi, iyaro kitta e nabahas si, kenroi hikmana nengka yaseng jenne. Magi to majjenne ko melo massempajang. Ternyata iyaro jenne e passussu dosana Nabi Adam. Apa iyaro wettunna nanre buah huldie, nalai isuroi male ko Hawa, apa melanggar Nabi Adam, de nasala. Nabi Adam tidak salah. Magai, Pak? Nasaba ibellisi memang to pangaruiwi. Tapi iya ibellisi tau jago. Magi makkeda jago? Apa napodanni Nabi Adam, makkeda iyaro Nabi Adam, iyaro buah huldie, natteang memang desa Puang Allah Ta'ala. Tapi makkokkoe napalabani, puraka napodang. Iyaro Nabi Adam, de nakonfirmasi, laoanni male. Magi ko kacama, Pak? Nengka tau makai pacama, aja mupanoi iyatu bendera ya. Tappa engka masyarakat naseng pole siruntu Pak Bupati. Makkeda panoi gare, tappa nagettanno pacama. Magai, nasaba de namungkin, bettuanna, ibellis, de namungkin mabelle. Masa napake sina Puang Allah Ta'ala mabelle. Talima-lima tongeng tu pura balle, na makkeda Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu, itu napasanre Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi Adam, dia petik dengan tangan kanannya, nappa napalette lappo lima ajuna, nappa najujung ukku ulunna, kemudian dia berjalan mendekati Hawa, kemudian dia berikan. Itu ampai jenne dari tangan kanan ke kiri, kemudian kumur-kumur mencuci muka, nappa lokko ulue, nappa lokko aje. Nah, itu hikmahnya. Jadi perlu kita enak apa? Jadi, hitungannya itu pengampunannya Nabi Adam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesalahan itu. Kemudian, sempajang. Tak pakai itu ya. Sempajang subuh, sempajang Nabi Adam. Sempajang loro, sempajang Nabi Ibrahim. Sempajang assara, sempajang Nabi Nuh. Sempajang mangaribi, sempajang Nabi Isa. Sempajang issa, sempajang Nabi Musa. Ah, magai, iyaro Nabi Adam wettunna yaddeppang okko lino, okko lino tappa millau toba sitoba-tobanna lao ri Puang Allah Ta'ala. De tarima tobanna. 40 essona sujud, de natokko. Tapi iyaro Nabi Adam sujud tappa maringerrang. Makkeda wettukku melo tama suruga, engka aseng ko pintunna suruga dua tulisan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makkedai Nabi Adam, "Niga iya Muhammadur Rasulullah?" Magi nengka sitonra asenna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro Nabi Adam naingerrang iyaro, nabacai, "La ilaha illa anta." Nappa nabaca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." tanda kesyukuran bahwa dia sudah melihat terang. Sehingga sempajang subuh menurut pahakikie, makkeda iya engka masalah muhadapi, apettangeng ati, engka gaga murusu nacia selesai, purani murusu nacia makketta, cappa sujudna sempajang subuh menurut mangillau doang, engka solusi nalekku Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu duhur. Itu hikmahnya. Apa iyaro sempajangnge engka memeng na, iyaniro rillau Nabitta, iyatu ampai mega ladde, 50 rakanna yalengnge. Tapi yalenna Nabitta natarima. No isiruntu Nabi Ibrahim, aga naseng Nabi Ibrahim, aga mukuleang Muhammad, pa makkumettiwi tateko matallo siruntu sibatonne, aga nalekko. Boleh makkate apa ya? Kamu cinta. Kamu oli. Boleh siruntu aku boleh. Tapi yang nak tanah. Ini nak kata boleh pada. Dia nak kami di sini semua kota apa? Aku boleh. Jadi, kami lah tu. Ya tahu lagi di konsensus ya. Maka boleh makkate tapi kadang boleh ya. Boleh semua aku boleh. Ada milo. Maka gitu. Tau ko mai ro sabaja, aga pole nasabaje, aga itu. Jadi iyaro ampai makkedai Nabi Ibrahim, aga pole Muhammad, aga nalekko Puang Allah Ta'ala naseng sempajang. Ada siaga? Naseng 50. Makkedai Nabi Ibrahim, eh Muhammad, iya ko najamai umma'mu iyatu assaleng. Iya ko nabalini beda saleng sitengnga pakkasiwiang taromo. Ah, iyanatu nengka ibaca kama shallaita ala Ibrahim. Engka, padahal mo de dibaca iyaro, apa iyana riaseng salawat Ibrahimiyah. Nama makkeda mami, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Assani. Assani. Cuma makanja mi ibaca Ibrahimiyah. Nasaba engka tawala polokko neneta. Apa iyatu nenewe tette makko iya nengka nanre tette ingerang appona. Na appona Nabi Ibrahim ini manengnge. Itu kira tarawih. Ini makko mesti nenewe, kecuali nene masekke, itu pada tarawih appona. Iya, gitu. Jadi, ini nanya dia. Makanya, noi Nabitta lokko langi keenam, siruntu Nabi Musa, aslinna tellenna. Apa iya Nabi Musa langsung-langsung. Iya ko gaga ni leko, akan bagi lena ko mati. Iya nanti tak ada leko, maka ya tahu lo bawa ya, 70 tahun. Nasaba siapa usulnya untuk tadi Nabitta, tapi dia tak bertempat. Melo manenni mitako, de na melo tarima kitta e, ko de naitako, apa makkeda de melo tarima kitta, Musa ko de mitai Puangmu, de to kamu mellengi, makkeda Musa de ke puleng kita sade, de dirita, makkeda ko ketu ke bicara apa pitanya le, melo ya mitako, makkeda ko Allah Taala de nulle Musa, naseng di Puang, nah, turunlah angin hembusan. Ciceng pole angingnge, mate maneng ente 70 e. Makkeda Nabi Musa, "Eh, de usuro bunoi, usuro mappitang nenemu." Makkeda Puang Allah Taala, "De nulle mita Musa ko de namate." Jadi, ika makkeda pe bicaramu. Makkeda Nabi Musa, "Ini kan tadi kita tak mate maneng." Patuoi Puang, patuoi kasi Nabi Musa. Jadi, iya ko engka tau millau doang pappada Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, ko mattaneng asa, jalau nanre balawo. Idi itu ko jagai selesai. Dia nolak ke donna. Saudara, ko manrasa terlalu ko nanre senang. Nanre ke balawo, ko lo matu boto, ko le nagang, ko le. Donna Nabi Musa, iya tu. Langsung, langsung. Jadi, dia leko-leko. Nah, inilah sehingga Nabi Musa makkutana, "Eh, Muhammad, aga nalekko Puang Allah Taala, naseng parenta sempajang, naseng siaga, 50 naseng wae, mega iya." Nabi Musa, enre ko nilai kurang. Mega iya tu, inu lo makkujamai. Siladai, ummakku na lagi mawatangnge, de nasekotu, enre ko nilai kurang. Menre ni Nabi kurangi lima mallolisu, dalam lima itu mallolisu. Lima mani rakanna, Makkedai Nabi Musa, "Siaga mi mama?" Naseng lima, naseng, "Melo ko melo." Ih, kayak Nabi tamatana. Naseng, "Cigi aja." Naseng Nabi aja dari dia. Magi, saya pernah diberitahu oleh guru kita semua. Makkedai iyaro Nabi Musa, dena toro Nabi tanah suroi mallolisu. Magi, iyaro Nabi Musa matanre metto kalai. Karena Rasulullah itu ketemu langsung dengan Allah, sehingga nurnya Allah itu ada di mukanya Rasulullah, terpancar. Sehingga noi Nabitta siruntu Nabi Musa, Madyan. Sehingga tuli nasuroi malao lisu Nabitta, karena dia akan melihat wajah Allah di wajahnya Rasulullah. Pada engka pangamen na maladde ipoji, suro to ditambai elona. Padahal iya jadi mani, tapi mani tambai elona. Nasaba melo mitai. Engka tau maladde ipoji, pekko-pekko bicara aja ladde masija. Makko mati itu Nabi Musa. Karena cintanya kepada Rasulullah dan juga kepada Allah, makanya dia ingin melihat wajah Allah di nurnya Rasulullah. Makkiro. Nakkeda Nabi Musa, iya pada paseko, makkuaniro, makkuaniro. Jadi, iya tu Nabitta, sempajanna sininna Nabi, napasipulung. Garakanna malaika, napasipulung. Mancaji sempajang, iya Nabi jama. Jadi, iya nengka tau massempajang, cukup bicenga, tania sempajang, itu tau tapakkoro biasanna. Iya tosi ko engka tau mabbaca bawang, de tosi ana kedo, de tau massikkiri biasanna itu. Iya tosi ko engka tau roko iba de gaga baca katongka-tongka, tau gara pada biasanna itu. Jadi iyaro sempajangnge tellu memang topa najaji, nalappakangi lila nasaba kapalang, nattokangi ati nasaba keyakinan, natettongengi lalroale nasaba pangkaukeng. Siengkapi. De nacocok ko ciddi, maka tau tu paha nasihat sempajang ko ciddi, cucu, ciddi, cenga najaji, appe jeppunni. Sompa memang to, sompa memang to, tapi tania sempajang, tania. Kita pahami. Jadi, waktu itu monro. Kemudian, upatang cedde sebelum saya kembali. Iyaro Nabitta, nasaba tarimai sempajang. Terri tu Nabitta wettunna rewe, duangngessu yonrong ko malaikat Jibril. Magi naterri? Namui kapang makkoto. Iya ko mega ladde gaga, iya lengi narimani suroki palettu bolae. Maksudnya, iya lengi oto, iya lengi toni motor, katoni kulkas, katoni sampurinde. Maka ega, tapi makkeda lima nang parewa, toni tu mana-mana, tega, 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 tega. Jadi makkeda wala iya oto e, cocok menre iya. Wala iya, iya tu ampai Nabitta masara nyawana kasi. Nasaba makanja maneng iyaro 50, tapi lima mi yalengngi. Manenna Nabitta, dari situlah Allah menurunkan perintah, napancaji sikkiri. Iyanatu nakkeda to pada tapahangi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 33 ipasitamba 17, 50 matu malani. Jadi, iyatu sempajangnge 50, engkai lebbi nattama sikkiri. Padahal sebenarnya iya haddese'na iya sikkiri'e, engkani tau kasiasi paddenreng unta makkutana. Paddenreng untana tau sogie, bayo biasa joki makkokko sakit pribadi. Itu sendirinya. Jadi, iyaro untae biasa karenreni, apa iya to lari mande, bawatang. Jadi, ke paddenrenna. Nah, iyanaro pollai massempajang, paddenreng untae, lao ni mallaporo ko Nabitta. Naseng manrasa jadi to kasiasi, ke Nabitta maga. Naseng de nulle kala to sogi. Massempajangngi tuli masara nyawae, kada leppekai untae dibajaku. Iya to sugi manyameng nyawana. Massumbangi to sugi mega to. Nacau memanni. Nacau tenna toni massempajang. Ai, iya itu lekkala, makkeda Nabitta melo ko pagguru. Engka baca kala. Makkeda to kasi sipagguruna. Nakkeda Nabitta, pura ko massempajang, bacani subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dan ditutup Allahu akbar kabir, jadi pas 100. Wah, nabaca. Monro to mani baca. Iyaro tau sugi, giling-giling kena gurunna. Naseng aga sia le, na de nateppa massu. Biasana teppa mate, lo teppa Nabitta. Naseng aga teppa gurunni. Naseng de, mani kasi masara nyawana. Apa de gare nulle kalo. Itu pagguru makkeda iya mubaca kalo tau sugi. Naseng de pagguru kok ya Rasulullah. Napagguru to Nabitta. Makkedani to kasi, mata paggurui. Pede nakala dia tu. Olo aja natapagguru alena, iya bawang nataleng. Apa pede nakala dia, pada baca toni. Makkeda Nabitta de, pokoknya suri monri mo nyameng iko. Kada makan, nasa diri lagi tadinya. Makoto kan? Makkeda ko pahalu-halu, ko saleppang tama, malalo tama suruga, makkeda malaika, itu ke parisa taruano tama. Iya, ko tau sogi tahamani, televisi mo agak jaga. Ade itu taro. Kita dari mana itu? Ya, untuk kasih sini tuh apa yang kita pakai kan dulu. Itu, ya Allah, matikan saya dalam keadaan miskin. Supaya de' namega pakkutana mulai. Anu hallalae, Pak, satu lembar pakaian yang kita pakai itu lama hisab. Lama hisab. Satu lembar. Makanya Nabi pakaiannya cuma lima pasang. Lima pasang. Dua baju sempajang, satu baju besi, satu baju sehari-hari, satu baju istirahat. Lima pasang. Iya wajunna Nabi, baju sempajang dua rupa, engka maponco di mana sebalik. Nasaba mattangangi na palenna mulai sino buat tinrona nalo majjenne. Rewe iya kecoki na poro matinro. Malah mamma tinrona. Sigilingan gurunna makombo yase. Malai goncing Nabitta, na goncing lima bajunna supaya de' no. Itu akhlakna. Yo, kui pa pasang sama kita dia. Beda. Nah, iya naro natongko isaruba. Ini, itu kisahnya. Makanya, iyaro sitongenna, sininna pakaiannya itu bahaya. Bahkan hadis Nabi, 40 hari kau tidak menggunakan pakaianmu, itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Hisabnya itu, Pak, lama. Kalau pella, hisabnya lama. Itu bahaya. Makanya hati-hati. Jadi, makkokkoe baju seragam, oh, banyak. Boleh masalah. Oh, subhanallah, jarang masalah. Majelis taklim, nappai 3 bulan, apa seragam? Itu napa, itu napa. Iya, iya. Jangan. Jangan. Maka itu berat hisab. Berat. Kemudian, saya kembali lagi. Tadi siapa? Dia itu yang pergi makan, Mak. Makan apa? Tadi siapa? Setengah jadi lagi. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, nasaba sempajang natarima. Kan pole-pole Nabi itu, Nabi Adam, makanya mato sempajang nasaba bisa sempajang subuh. Iya tosi sempajang loro, sempajang Nabi Ibrahim. Wattunna isuro makkarobangi anakna, apa jancina memang toje. Pak, wattunna de'ga anakna namakkaroba 1000 bembe 100 unta, nakkada naipujo ko malaika'e, mattasedde malaika'e, naseng tau mabessa memang Ibrahim. Naseng iya, iya, namongka anakku ko anakku nasuro Puang Allah Ta'ala, wakkaroba to, apa de'pa anakna. Makko memang itu biasa, iya ko iya engkau to, pura-pura maneng ko. Sisenna engkau to nanasai maccare pella. Iya ko iya kepala desa, manyameng ko. Sisenna desa, kan, makko betul. Iya ko iya bupati, tenang no. Tenang to. Iya, makko memang dia tu. Nabi Ibrahim mopa. Mana masuk surga dia, dia makko itu. Iya, nanti sitongan ko kagak alami. Ina tu. tau maraja lo mabbere jama ko masigi. Allahu Akbar. Tapi beda kalau di Quran ini tau itu ya. Itu ya apa yang lupa. Jadi, makanya saya bilang masing-masing ada jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu yang harus disyukuri. Aja tak ada dia kita yang masuk makanya terus. Ayo terus. Wedding jaji pasti dah baca Quran ini dan apa? Tiga yaseng Fatihah ini baca tempat kami mati. Pada ko masih jadi sisa dia tahu. Oh iya, iya, lebih 40 juta. Masuk-masuk udah kamu kayak ini bicara lebih 40 juta. Ini kau pada Fatihah tempat. Ayo coba kami betul hati sana. Apalagi makanya, tuli teppa ya Quran wenni-wenni, makasih, kata tu. Wih, kalau aku mengaji ya, dua tahun baca kasera, makanya kau kan bisa. Aja na tadi, aja bettuanna masing-masing beda. Ya ku padila apa? Magi manang kamakuaro, sebenarnya ya Rasulullah berkata tu, disuruh baca tauwe supaya aja na tinro bawang. Malaikat nakkuallahu padangnya itu sama dengan seperti Al-Quran. Apa engka tu ayat no rapo wettanna unta, untana, nono tanana. Yaitu apa Yunus bin Matta, Nabi Yunus wettunna coddo. Pak, yaitu Nabi Yunus padakwa kata coddo, pacoddo. Iya nengka padakwa, akkada, akkatallu cara maya nabi mainga lao salai to. Ummana Nabi Yunus iya tu. Apa makoro Nabi Yunus? Na iya Nabi Yunus, makanang na ummana. Ina iya nengka ipodangi ni, kan jadi carana. Iya bicara mai, wah, nang, maka nasa bisa menemu iya tu. Bisa menemu iya tu, biasa menemu tengah. Makoro. Iya Nabi Yunus makere-kere. Contoh. Akkana sedde, iya ko kata ko cara mai na de mai kalau salah itu. Heh, de tau kana mai ya, mati Nabi Yunus. Apa ni lodo? Itu. Tapi tangi kuasa. Engka itu umatku dia aja maka aja coba dia aja maka lima macam. Mai kai bicara. Nasalai. Sisenna mati Nabi Yunus mau mati dia dia ko iritasi. Maccenni alungnge mapatta, poleni angingnge barae mattulili, masela ummana, naseng tongeng nasengnge Nabi Yunus, tenampa itoba, ko maddampengi, tassala tongengngi, hai. Eto, nagattangi musibae Puang Allah Taala. Tapi takkala codomi Nabi Yunus. Takkala codomi dena narewa, padahal dena na paja ribetta umma'ni munri. Matteruni lao tasie mabbere alena, sennang ka kappala, sibinjeng. Pas menre, melo cuku kappala menurut tanana, tassela penting. Ih, mana maka tanana cuku tau menre, naiya Nabi Yunus tau madoko. Makkedai kapiteng, dena mungkin alena. Makkomi batena makkuragai ri malani kappala mancaji lolo. Ah, makkibua undang, undian. Naseng de. Iya biasa ko makko iye, tumoki aseng. Nappa igoncang. Kegi-kegi menre asenna, taddenna asenna, iya tu suruh lupa no. Iya tu masalah. Itu. Laigoncang. Senna laigoncang taddenna, me asenna Nabi Yunus. Cingai katteng nasa, salah goncang. Dena mungkin alena matanna madoko. Apalagi tu mita nasa tappana, tau makanja iya. Tania tau biasa. Engka metto aura-aura tau makanja, patama pe. Ipatama si goncang, na iko, ina asenna mo menre. Makkalas kapiteng, ai de, patama pe mani ya goncang. Nana napatama, na tonu magoncang, nappa nagoncing. Ina Nabi Yunus, maka Nabi Yunus, taro na lupa. Apa essa ni alena? Makkuye. Magi nacia lolo kappala, nasaba tassiddie nabi kekuatannya 1000 manusia biasa. Engka topa wahyuna tampa, sehingga kapal tidak bisa bergerak. Di kekuatannya Nabi luar biasa. Nona Nabi Yunus, kawani kappala e menre, akkeda kapiteng na ina iya tongeng matana, tapi madenni. Makkedai Puang Allah Taala, nasuro baleni ikan sunnun untuk makkeda emmai. De nakkeda anrei, makkeda emmai. Nah, sehingga patama ku petta wettanna bale, maccone Nabi Yunus ilalenna wae. Pitu bale memmai nappai menre ko puttananna. Nah, iyanaro naingerrang makkeda, "Ya, salah tongeng aja." Magi nengka usalai tau, naiya risurona. Jadi, iya passakalena iko. Subhanallah, maha suci engkau ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Engka kage ko bawang ini. Nissengi kesalahan. Iya dampengi menre ditarima. Ima aku itu. Nah, ini bilang ke panrita. Narekko engka tau engka inreng, de nulle paja. Dan masalahnya itu sudah berlapis. De nulle selesaikan. Okko ko cappa sujudna sempajang assara di tau. Insya Allah ada rezeki dan petunjuk yang diberikan Allah. Istiqamahkan itu di ujung sholat asar. Iya tosi nak sempajang loro, atas sela-sela de nakenna warang-warang ipa. Engka anakta massikola, malasa-lasa toni lakkai, malai ko maccari toni. Mila tuju ke tau matoa mau balik ke mikir salah muka. Lima HP ma, ma Facebook maga. Tania apa itu foto tau matoa na batang, foto anak muda. Tania apa di bawah nak rumah putri mak foto. Kita tahu di. Tapi itu lah aku tidak aku mau. Ini tuh mereka. Ah, makanya masalah hadapi makor. Engka wija-wija massikola, dan kita makkeda de nulle pasidapi warang-warang. Cappa sujudna sempajang loro, Allah akan cukupkan sepanjang tahun di sini. Jadi kita masih ya. Iya tosi ko sempajang mangaribi, sempajanna Nabi Isa. Wattunna dikejar oleh umatnya untuk diberikan hukuman, tapi diangkat oleh Allah. Dari situ Nabi Isa bersujud di hadapan Allah. Iyanaro nasabana tellu rakaat sempajang mangaribi. Makanya tiga kali dia bersujud kepada Allah karena dia diselamatkan. Yang kedua, dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, dia diselamatkan dan dikuatkan iman oleh Allah karena diselamatkan dari pembunuhan umat. Yaitu apa takkatang sujud, makkeda tau panrita, ya ko engka tau panrita kuat, ya ko engka tau masirian kuat, atau tuli tau melo sisala kuat, nakkuragai untuk sholat, cappa sujudna sempajang mangaribi, mangaribi loro, mereka itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya tosi tu sempajang Isya, sempajanna Nabi Musa, wettunna pusa ko negeri Madian. Baik itu Nabi Musa, pusa, pusa ko, 40 esso pusa. Jadi, tanggal bandi masuk waktu Isya itu baru dia bersujud, "Weh, toba aku, magi kasih, magi jiwa koe." Kemudian di situlah baru dibuka pintu oleh Allah. Makanya itu pandai, dia pernah pusai ko akal. Napusai ko jama-jama, maggadu ko nanre bala, lao ko maddara nanre serra, dakka ko bangka rokko, de gaga melo iya sijama sisala, cappa sujudna sempajang Isya monri loro, Allah akan berikan petunjuk dengan hati yang tulus, aga wedding mujama, wedding madeceng. Maka di situlah kita minta sebenarnya fadilah-fadilah di ujung sujud di setiap sholat fardu jamaah. Tapi aja masih sele, sempajang subuh pettangan, sempajang loro tassela-seleng kekurangan harta, sempajang assara ko inreng, sempajang mangaribi ko keto serengi ati, sempajang isya ko napusaiki jama-jama. Dengerangi ro, de na tu ulang, itu sabar tu de na dengeran. Jadi, makanya itu, saya kira dia tolong Bapak Ustaz ya deh, mau magi-magi nak barakai Puang Allah Taala. Engka cidi ko degaga tu mana cara bangun mappammula-pammula na tu cappa ya tu cidi. Ya, itu. Aga engka paddoang sebenarnya istighfar. Tabaca lalu ya. Iya ko tabaca mui akkatellu, namo pada ikanna usawai ko tasie dosata, atau nadampengi Puang Allah Taala. Allahumma ghfiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amal. Allahumma bihi ila aqwamit thariq. Assalamualaikum.